sarik jaro joto media no khamai maro tini omo Madhya GHANIA MARA bisi tai 1 nong ward tini oro kumui Sandhyaram bo belai kheno jora kolok nawi hamya klaijak tai bo chobacho nangui tongo tai bo belai kheno kosobo tongui tongo nukung bo belai kheno tabo bo hamya klaimani pore belai kheno kosobo tongo aboni bagi जों 4 nong ward ni primary committee ngui जों tini oro je bono जों suktui जों bono chobacho yafanani phaio tei om haikeno sara tipra ganangui sini tipra saro obaken sini hamya sairano naikoldi tei chubalai bo tongdi tei kebo जों mesing hamjaklai kangke tei kebo bosong sino hamjakpai meya ambagui asungno ang kok jotono kha kwcharo ang tei bisi kok saya obo haikeno जों chobalai jotono no tipra hao jotono chobalai om haiken tongladi hambai o sarik jarao जों dasingo sini khoroksa takuk saithangka sini aro khoroksa sini buai kalayo takuk Sandhyaram bini hamyano twising aro sini tipa motha ningnyai chobacho जों tabuk yafanai bini sajla bini sajla no